untuk fadailul a'mal. Teudeungoe su batée, iot, iot, iot. Teudeungoe batée nyan, iot, iot. Padahai kon iot, puji. Pampun jai Allah, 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 pampun jai Allah. Udah peh-peh, pampun, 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 pampun jai Allah, pampun jai Allah, pampun jai Allah, pampun jai Allah. Ha, keu nyan. Makanya awak nyan bék meuphot-phot, watée meugiléng-meugiléng nyan. Bék beungèh-beungèh. Giléng ju, giléng ju. Niet dong patéh teungoh lakée amphon. Sabab na sideungoe tanyoe kadang ilap tanyoe. Lakoe tanyoe galak keu sambai asam tunti sabe. Turi asam tunti. Turi. Ha. Ka peuet uroe nyan-nyan dong galak ai. Giléng asam tunti biôh teuh, mangat babah lôn pajoh bu asai, mangat babah lôn pajoh bu asam tunti biôh teuh. Beungoh-beungoh nyan lom. Na ka bu asam tunti biôh, mangat babah lôn lagée barô lôn mangat ka bu. Itanyoe tagiléng nyang na asam tunti, asam tunti apak ka kreueh lagée kayée. Tapéh sagoe nyoe, ipéh sagoe jih, ipéh sagoe jih, ipo sagoe nyoe, tateugon sagoe nyoe, icén sagoe jih. 12 jaroe tateugon. Manyan sabe nak sui, mahai lap tanyoe. Barô saya nyoe, barô nyoe, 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 nyoe. Tinggai perang peuneuk maté kok hampuna. Bék lé, seungab dong. Kab gigoe meunyoe keuneuk beungèh. Giléng. Nyoe, nyoe, tunti. Woe aneuk tanyoe, peue mak? Boh tunti ayah kah? Oke, nyan lagi. Selesai bu. Dan ayah, ka, digiling lé malaikat Jibril, digiling nyan oleh malaikat Jibril, yang pada akhirnya céh boh gandom nyang bunoe. Ah, lheueh céh, meunan céh bunoe geukheun lé Nabi Adam, "Apa sudah boleh saya memakan, ya Jibril?" "Tunggu dulu Muhammad, tunggu dulu Adam. Gohlom masak, sakét pruet deuh." Dimasak dulu Jibril, masak dilée. Jadi pajan masak, tunggu sebentar. Berangkat Jibril ke surga, ke neraka, geujak cok meuk, meuk, meuk apui nuraka nyan. Meuk nyoe ibu bapak kon na lagée tatot tapéh, tapéh turi banyak, tapéh, tapéh, tapis, tapis, tapéh. Boh kaji. Tapéh bahasa Indonesia apa? Nyang keu puji. Ata gob ipeuken ata jidan. Peue tapéh? Awak nyoe nyang ka kuliah, peue tapéh? Ilôn hana kuteupeue kheun keu makai nyang kukheun. Tapéh, kon na tapéh tapeuudeb apui. Lheueh udeb apui nyan kon ka jikeungeue. Watée tapéh, tapéh nyan kon ibeudôh meuk nyan. Ah, meuk nyan. Lagée nyoe keuh meuk nyan geucok lé malaikat Jibril lam nuraka. Meuk nyan sineuk geucok. Nyang teungoh po sab geucok sineuk lé malaikat Jibril, dibasuhnya di tujuh telaga ketika itu. Reundam bak tujoh boh mon. Kalau seandainya malaikat Jibril tak membasuh meuk nuraka nyoe langsung geumé keunoe u bumoe, sungguh bumi tak akan sanggup menampung api ketika itu. Terbakar dunia ini. Nyan duek nyang ngomong. Mai dia cerita-cerita juga deh, pokoknya lagée nyan ju. Boh su'um, boh hana su'um nyang seumayang, han kamoe tem ilée nunggu. Man peue dah peugah. Ya, dah gob cok ju. Pokoknya masalah su'um tengok dah pikir. Yo lupi donya, hai lupi, lupi ju ilée. Kok nyan? Cit ka meunan tanyoe, kiban tapeugét ma. Ceramah tadeungoe, majelis taklim tajak, tapatéh han. Tadeungoe majelis taklim ban angguk-angguk tanyoe. Beureh dak nunggu. Mangat até tadeungoe. Woe inan sidok goi puwoe ju. Kamu jahanam dak buet ah. Hana jeulaih. Dah lé kan? Kau nyan. Woe geude batok lé. Geucok, geurah bak tujoh boh mon, tujoh sumur, tujoh kolam, dibawalah oleh malaikat Jibril ketika itu meuk apui nyoe bunoe keudeh u Bukét Rauhun di India. Nyan meunan. Geujeuntet keu meuk nyoe lé malaikat Jibril. Dijeuntet, jeuntet. Pap geujeuntet lé malaikat Jibril. Keutika meuk nyoe beucah ibu bapak, keunong bak kayée, bak kayée maté. Keunong bak peue mantong, apapun di dunia ini tak sanggup menampung api. Yang bertahan ketika itu, yang sanggup menampung api, tidak lain adalah batu dan besi. Batée ngon beusoe keuh nyang sanggup tampông apui. Maka jih beusoe bak watée nyan ngon batée meungandung api, trok jinoe. Ha kan? Jadi cuba kalon, batée ngon batée tapupok, na apui bak nan? Na. Tiu, itu bi apui. Boh rurôm tapupok ngon boh rurôm, itu bi apui. Gula aren lilée. Pakon? Pakon hana apui nan? Buah rurôm tak sanggup menampung api. Meunan. Oh. Peue bunoe? Apui na kon? Kon ka udeb apui. Geupeuduek aneuk batée nyan. Awak nyoe bèk laén-laén pikiran awak nyoe. Ilôn hana pikiran sapeue lôn peugah nyan. Deungoe keunoe deh. Ta. Geupeuduek apui udeb. Batée kon ka teuplah sabe. Geucok tupông gandom bunoe ibu bapak, geupeuduek ateueh batée nyan. Ha, geupeusabe lé malaikat. Lagée tanyoe tapeugét, peue na meunyoe inoe kamoe deh lumpeng. Inoe peue na ni? Amé ji. Amé. Pernah tapeugét lumpeng kan, tapi agak lipéh. Kemudian ka masak geubalek lé malaikat Jibril. Kemudian Adam kalon mantong bée wangi cit kana watée nyan pruet Nabi Adam ka puta-puta aju. Maka dia, akhirnya ibu bapak sudah masak, diletakkan di atas batu di depan Nabi Adam alaihissalam. Jibril, peue ka cit lôn pajoh Jibril? Preh ilée Adam, tenggelam matahari, sempurnakan puasamu. Nyang keu uroe nyan pertama sekali Nabi Adam berpuasa. Pakon? Bak watée nyan meunyum deuk Nabi Adam alaihissalam. Geuh nyan, 40 tahun selalu kenyang. Jadi bak 40 thon nyang leubeh nyan, bak leubeh siuroe nyan bunoe, bak watée nyan keuh pertama sekali Nabi Adam berpuasa. Ah, dah. Geupeuduek kalon. Nabi Adam ka teuduek inan kalon keu sigoe-goe bak ruti nyang kalon, bak boh gandom nyang ka masak, sigoe-goe mata uroe, goe kalon, kalon mata uroe, kalon inan kalon mata uroe. Iji keuram nyoe tapreh treb. Makajih watée meubuka puasa bang, bék taduek meja aju treb. Di ketika treb nanti iteubiet surah bak tanyoe, lebih cepat lebih baik. Geunyai jih. Mata uroe gohlom gét ilop, tanyoe ka peuduek lampu rumoh, ka seupôt diri. Tenda, gorden ka abéh tato. Makajih bék kumiet-kumiet inan. Sebab ibang nyoe perlu kita ingat. Dalam buleuen puasa nyan syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe digoda tanyoe bang dua boh teumpat, dua boh masa. Bak dua boh masa nyan. Pertama, di ketika cot uroe timang. Cot uroe, poh 2, poh 1, poh 2. Haus kita luar biasa watée nyan. Meunyoe tajak u lampôh, ie kubang bui jeureuneh takalon. Tanyoe bak teungoh laôt, ie laôt nyan rasa mangat tajé. Nyan watée nyan. Inan keuh hidayah dari syaitan. Ka jieb ju, ka jieb ju, ka jieb ju. Ikah jak keureuja, kah mita nafakah untuk aneuk peurumoh kah. Nyoe bak teungoh laôt lagée nyoe ka jak, ie lam jeureugén na nyang pat. Awak laén pih hana puasa. Meunyoe kah lagée nyoe untuk keuadaan kah meumita peue ka jok bak aneuk peurumoh kah meunyoe hai ka keureuja. Tuhan maklum keuadaan kah. Kamoe buka laju. Tanyoe inan keuh, tanyoe wie uneut hana bunga, bunga, bunga. Selesai kita berbuka, menyesal kita ketika itu, bang. Menyesal tanyoe. Lheueh meubuka nyan, tawoe rumoh leumoh jih, leumoh jih. Pura-pura puasa. Peuteumon bu nyoe mak, peuteumon meubuka. Malaikat geuteupeue tanyoe hana puasa. Malaikat ikalon geuh lé teuleumoh-leumoh, teuleumoh-leumoh di hantu nyoe. Nyan watée nyan. Kalau sanggup kita menahan diri ketika itu, bang, poh 3 keu poh 4 nyan habis, habis nyan, hana lé nyan. Ha, lagée nyan. Pajan lom, pajan lom syaitan toe ngon tanyoe lam buleuen Ramadhan, di ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka. Cu jok kalon. Deuk tanyoe watée nyan hana lé. Grah tanyoe watée nyan hana lé. Tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Siat-at bak jeuem. Lewat aneuk tanyoe. Rasa ayah meulet jeuem aneuk ah. Padahai thon ukeue, thon likot, thon likot nyan janji. Tapi teurasa meulet pakon tapreh. Maka jangan tunggu di dekat makanan. Nyoe tapreh keu makanan, oh ya Allah ya Karim. Bak inoe keuh, payah peuteun, peuteun dia. Sebelum sempurna terbenamnya matahari, jangan kalian sentuh makanan ketika itu. Preh lé. Tunggu, ai kan dia biasa tapreh, ha. Preh keuh, aneuk tanyoe lewat-lewat bak dapu tanyoe kalon. Nyoe kok Samsu tapi nyang ka mulai tapeuteubiet sibak tagiléng-giléng keu bak aleue tu persiapan na. Tagiléng keu bak aleue ka gét leumiek rukok tapeuleugu. Siteungoh bakong iteubiet. Nyoe lam até cit kana, siteungoh sigoe kutarek beujam teungoh. Nyang meubuka 12 jaroe nyang geutanyoe agama. 12 jaroe teuma nyang buka. Meunyoe hana timang-timang, meunyoe hana ingat-ingat, jangankan seumayang taraweh, meugreb han ék tabeudôh. Yakin keu awak nyoe. Wow. Su peringatan bak musala untuk ka jeuet meubuka. Kan, aju. Iboh timon kita cegi ai lepon. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan bismillah na tupat di deukeu na. Cuba perhati. Bismillahirrahmanirrahim. Buak, buak, buak. Cok rukok. Tu. Cok kuih. Ha. Habéh kuih, ha. Ha, ha, ha. Ya kan? Nyang meunyoe hana gét-gét tanyoe inoe, bang. Nyan nyang lôn pajoh, Teungku, makanan haleue, Teungku. Betul. Tapi perlu kita tahu, syaitan ketika itu sedang membangkitkan selera makan kita. Keupeue? Tujuan syaitan kon peue laén, bang. Meunyoe ka troe, target syaitan, u meunasah han ék tateubiet lé seumayang taraweh. Sabab meunyoe ka troe han ék lé nyoe, pruet ka cateueng keu meunan. Watée tameugeureueb nyan watée ikheun suah, igoe angén, tanyoe iboh timon keu meuteubiet lom. Dub nan peunoh. Nyoe meunyoe lagée nyoe jangankan taraweh, meugreb han ék tapeubuet. Teunyu keu inan bak kama. Teunyu keu bak ruang tamu inan. Atak rukok han ék taproh lé. Auf. Auf. Nyan meunyoe ka lagée nyoe hana lé. Kheun lé inong tanyong seumayang meugreb ayah hai. Kah ju ilée. Kupoh itron lé teuh dia. Maka inoe keu musti tajaga. Dua waktu inilah syaitan diperdaya tanyoe nyang luar biasa. Nyang targetnya nanti peue? Seumayang taraweh han ék tateubiet lé. Abang, Bapak, Ibu, mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ka Nabi Adam geupreh boh nyoe bunoe. Ha, nyang peue na? Ruti bunoe, kalon mata uroe, boleh tamong. Kalon bak ruti, kalon mata uroe, kalon bak ruti, kalon keu bak ruti. Sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi, sikit lagi. Watée nyan kok hana jeuem. Watée nyan meunan habéh dilôb mata uroe, Bismillahirrahmanirrahim. Geukeuneuk cok ruti lé Nabi Adam ngon keuheundak Allah, ibu bapak, jiplueng ruti nyoe. Nyoe pruet ka seb deuk, dah keuneuk cok iplueng tu na. Mamangat asoe nyan. Hana geudong Nabi Adam. Lagée nyan iplueng ruti geutileb lé Nabi Adam. Geutileb keu lé Nabi Adam. Geuteumé ruti akhirnya di bawah Bukit Ruhun di sana. Geulubub geumat ho kaplueng lom. Pajoh gét-gét kaplueng. Akhirnya ibu bapak dibawa naiklah oleh malaikat Jibril, oleh Nabi Adam ke atas kembali. Kemudian geupeuduek di meja, geupeuet dua. Tron malaikat Jibril. Assalamualaikum ya Adam. Waalaikumsalam Jibril. Kheun lé malaikat Jibril katanya, "Meuruoh dak dah?" Bak kutileb ruti. Kenapa roti Adam? Keuneuk pajoh ka iplueng. Angko beri. Kai. Geukheun keu lé malaikat Jibril watée nyan, "Adam, kalaulah engkau mau sabar sedikit, Adam, sungguh roti yang telah lari itu akan datang kembali untuk menjumpaimu. Karena kau tak sabar, Adam, maka anak keturunan-keturunanmu nanti juga tak akan pernah merasa sabar di hatinya untuk mengejar dunia." Anu tanyoe jinoe. Nyoe beda masalah Nabi Adam, Bu. Tanyoe jinoe. Rasa beungoh nyan beungoh, watée nyan dak jeuet nyan malam beuka beungoh. Tanyoe tajak keureuja. Rezeki beukana. Akhirnya, tapak-tapak tuboh tanyoe. Sebenarnya rezeki yang telah Allah tentukan kepada kita tak lebih daripada kadar apa yang telah Allah takdirkan selama tanyoe mantong udeb dalam kandungan mak tanyoe umur di Alun Naga. Jika na, dak tapaksa lé dak nyan jeuet teumé. Han tapaksa lé di Alun Naga kedua. Kita cuma berusaha, jangan membunuh diri, berusaha mencari dunia hingga tuboh tanyoe hana meuteumé istirahat, abang dua ban bandum. Nyan ya, santai mantong udeb, rezeki ka Allah janjikan untuk tanyoe. Sebab, geunoe jih. Umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan manusia ka geupeuteuntèe lé Allah Taala. Tanggai pulan uroe pulan nyoe duek rezeki kah, tanggai pulan nyoe pulan nyoe duek rezeki kah, tanggai pulan uroe pulan nyoe duek rezeki kah, cit ka na. Dan apa dah jih lé? Tanyoe tinggai mita pat geupeuduek nyan dah. Jodoh tanyoe cit ka na inan. Tanggai pulan uroe pulan, umu gata si pulan, umu gata sekian singoh, meutinyoe ka meukawen. Cit ka na nyoe ibu-ibu lakoe awak nyoe jinoe, ya. Nyang kon jinoe nyoe lakoe awak nyoe nyan. Dari umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan nyoe ka geupeuteuntèe Allah. Ka lakoe ka singoh sinyoe, lakoe ka singoh, ka inong ka sinyoe, sinyoe, sinyoe inong ka sinyoe, lakoe ka sinyoe, inong ka sinyoe, lakoe ka geuh nyan. Ka meukawen ngon sinyoe, ka meukawen ngon sinyoe. Lagèe nyan cit ka na. Kemudian na ditakdirkan lé Allah muda ramé inong, lagèe nyan jih. Umu 18 thôn ka meukawen ngon sinyoe, umu 30 ka meukawen ngon sinyoe, kemudian 3 buleuen meukawen sinyoe ka meukawen, maka dia umu 4 buleuen meukawen, dia ka meukawen, maka keunoe, maka meukawen, maka meukawen keunoe, maka meukawen, maka tanyoe. Kemudian 3 thôn ka meukawen keunoe, baru ka taju keunoe. Abéh inoe maté ka inoe. Maka ila ureueng agam lé inoe. Ina. Nek-nek tanyoe dilèe jauh kalon. Ramé-ramé. Rukun 10, lapan. Tapi ureueng tuha tanyoe jameun dak geumeukawen peuet ibu bapak saba. Mupake ngon inong nyoe, umpama hana seunang inong nyoe, woe bak rumoh keudua. Rumoh keudua hana itong, woe bak rumoh keulhèe. Rumoh keulhèe hana ibuka pintoe, woe bak rumoh keupeuet. Rumoh keupeuet pih gunci pintoe, nyang na tah. Tanyoe jinoe ujoe pih gunci pintoe lé inong, hai lakèe idin pintoe. Makanya hana bisa. Geuh nyan, daya. Jadi, ditakdirkan rezeki itu oleh Allah. Jodoh sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Apa yang kita capai sekarang, ibu bapak, tak luput daripada ilmu Allah Taala yang dulu telah Allah janjikan kepada kita ketika usia 4 bulan 10 hari dalam kandungan mak tanyoe dilèe. Ka cahya bak mantong ban bandum. Peue nyang na inoe jinoe. Nyan inong tanyoe. Terima apa adanya, terima apa adanya. Dak ijo-ijo biuk terima. Lagèe nyan cit tanyoe kakak. Ada ancu-ancu biuk. Nyang keu nyan nyang o ata tanyoe. Jangan kalian bermain serong di luar di belakang kami. Bèk awak nyoe meu'en-meu'en akai likot kamoe. Teukeudi hana lé kamoe singoh jra awak nyoe mita agam. Agam ka kureueng. Geuh nyan, berbahagialah kalian yang masih ada suami. Jagalah mereka baik-baik agar mereka tak berpaling ke lain hati. Pakon? Di ketika mereka berpaling ke lain hati, janda gawat nyan singoh. Janda awak nyan singoh. Gét-gét. Agam ka kureueng jinoe. Jaga dia baik-baik. Ya. Ka ancu dak teungku pun dia jaga. Ancu kamoe karena awak nyoe. Oh, nyan watèe gohlom meukawen ngon awak nyoe ganteng kamoe. Ganteng kamoe. Lawét lheueh meukawen ngon awak nyoe keuwajiban kamoe untuk bi nafakah keu awak nyoe nyang nangka nyoe laôt hantom kamoe langu nyoe ka mulai kamoe ék bot jak meulangu keudeh. Malam laôt beumangat buet keureuja lam laôt. Inong keureuja lam laôt mangat teungku bèk nyoe pike mangat keureuja lam laôt kakak. Nyang 3 minggu jak ujoe kalon teuwoe lakoe nyoe gampông na lagèe rupa ureueng lam. Ijo, ijo, ijo. Keulabèe. Tapi tak kami pikirkan bagaimana keadaan kami, yang penting kalian itu bisa berhasil. Peue mantong nyang keuneuk awak nyoe peubuet. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Sayangilah kami, hargai kami seorang suami. Watèe kamoe tiek pukat tarek unjang dalam bot, mata uroe criet keunan ateueh kamoe na bak kayèe musibah deh. Han kamoe peuduli hanco muka kamoe. Han kamoe peuduli teusi tapak jaroe kamoe. Han kamoe peuduli kiban keuadaan kamoe. Nyang niet kamoe sibagai lakoe watèe nyan peue, ya Allah? Bagaimanapun keuadaan kami, ya Allah. Pakri mantong keuadaan lôn teurimong ngon lapang dada, ya Allah. Bah keuh hanco muka lôn. Bah keuh cayée tapak jaroe lôn. Nyang pokok jih na beulanja ngon kupuwoe keu aneuk peurumoh lôn di rumoh. Aneuk lôn dua boh di pesantren, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo. Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang cayée duri nyoe. Nyan. Dan meunyoe bapak lagèe nyan cit, bila nyoe niet tajak mita raseuki, ketika rezeki kita dapatkan, jangan pelit kalian dengan keluarga kalian. Bèk kri. Sabab na siteungoh lakoe dompet hôi jak imè. Trok lam kama manoe mè dompet. Bèk lagèe nyan. Nyan jeuet pelit. Kadang-kadang hana salah jih imè pantang meuliyueng ma dompet inan kartu-kartu vaksin itu biet. Leh kiban cara ikeurajeuen. Tapi inilah intinya tanyoe, bang. Salah satu amalan seorang suami untuk membuka pintu rezekinya, jangan pelit dengan seorang istri dan anak-anak kita di rumah. Betapa banyak kita di luar sana, di ketika duek ngon-ngon bak warong ngon tabayeue. Keutika ngon hana rukok, rukok ngon tabloe. Keutika kupi hana, kupi tamita. Keutika dia butuh uang, kita berikan. Dengan teman kita murah hati. Kenapa dengan istri yang selalu menjaga anak-anak kita di rumah kita itu pelit? Kan jeuet kri. Ya. Jadi seharusnya kan, inong tanyoe. Inong tanyoe. Aja mana? Nyoe peuet. Ada empat amal itu. Tanyoe na péng juta, na péng 4 juta. Tabagi peuet toh bayeue pahala. Yang pertama, harta yang kita berikan kepada fisabilillah untuk memperjuang agama Allah. Na péng sijuta, takirém u Palestin untuk supaya mereka bisa berjuang di hadapan Allah untuk membela agama Allah. Yang kedua, tacok péng sijuta untuk memerdekakan budak. Yang keulhèe, tacok péng taseudeukah keu fakir miskin dan aneuk yatim. Yang keupeuet, cok péng sijuta, jok keu keuluwarga tanyoe untuk nafakah aneuk peurumoh, keubutuhan mereka di rumah. Toh pane rayeuk pahala? Leubeh rayeuk pahala péng sijuta nyang tajok keu keuluwarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh, bah. Ladang amal kita di sana. Jangan pelit kalian dengan keluarga. Meunyoe tanyoe pelit ngon keluarga, sakét singoh tameurawong-rawong keudroe. Kamoe nyang kalon awak nyoe singoh. Kamoe nyang jak antri ubat awak nyoe keudroe singoh. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit. Bukan kami pelit, kalian jangan boros. Tengok keadaan kami nyoe, COD si Aat mah trok rumoh. Hancô kamoe. Nyoe malam nyoe hana 11 blah, ban 12 tarék. Agam-agam, ya. Kadang keadaan suami kita, apa yang kita butuhkan pun nyang tanyoe peureulèe, ai kan takalon tu. Nyoe meunyoe uroe raya takalon keuadaan lakoe woe laôt umpama hana raseuki, aneuk tanyoe peuet ban peuet geugantoe bajèe di lakoe tanyoe péng cit ka hana, bèk takarat di tanyoe lakèe gantoe bajèe. Saba-saba tanyoe. Ipeutaba, teungku geupeutaba lé lakoe lôn kiban teungku, cok daster rantong meusiôn. 335 atau 35. Nyan dong jih. Na peukarat lé, bloe beudak, beudak-beudak pambon dong jeuet. Geuh nyan rasakan na dong ilèe. Bukan kami nggak mau kalian cantik, mau kami. Galak kamoe awak nyoe beulagak, tapi keadaan belum memihak kepada kami, apalah daya kami. Nyan saba-saba awak nyoe. Dang-dang na, dang-dang na, lipu ju peue nyang na ilèe. Asai bèk teuh tak iju. Akhirnya. Nah ya. Jadi kalau kalian mau sabar mengerti tentang keadaan kami, kami pun akan ikut mengerti tentang keadaan kalian. Insya Allah, kalau lagèe nyoe udép dalam rumah tangga, menghadapi Ramadan nanti akan mudah dan tenang kita berpuasa dalam keluarga. Betapa banyak karu dalam keluarga dalam bulan puasa. Puasa tanyoe hana mangat, keadaan mubuka tanyoe dalam keadaan meuho. Hana indah, bang. Hana indah. Na tanyoe su lagèe nyoe cit, Bapak. Kalau seandai na péng tanyoe biôh-biôh sigoe-goe, sekali-kali ka tapunya uang leubeh, pakat inong jak meu'en-meu'en. Jak keudéh, mancing. Pokok ilong ngaluk ngang, bawang wawon inan, geunya. Mé sigoe-goe. Ka tuha, teungku, ka tuha. Udah jak peumeu'en, dan ai peumeu'en lam kubu. Geunya. Jangan pelit. Mé jak meu'en sigoe-goe. Sebab inong tanyoe, ingat ka kita, meunyoe tabayang-bayang cuba ujoe, bah. Inong tanyoe kon bak dapu na meu'en ni. Dapu, paléng jak bak khanuri, bak rumoh acara khanuri peresmian goe. Nyan pih bak dapu cit trok keudéh. Na leupah taho, bah. Sayang tanyoe, tanyoe duek bak warong, tanyoe duek di luwa, tanyoe duek ngon-ngon. Lihatlah istri kita. Watèe pajoh bui rumoh bak teumpat-teumpat sot dong inan. Ka uh teumpat duek. Dari thon keu thon dandang nyan dong. Hana sayang tanyoe. Dak tanyoe that meunyoe lagèe nyoe buet tanyoe bang rasa jih bosan jih makai sigoe-goe. Refreshing. Bawalah dia. Makan sigoe-goe di warong. Bèk di rumoh sabe. Ajak dia, nyoe mak ih, uroe nyoe bèk magun, pakat aneuk-aneuk makan di warong kita. Tapi ingat, bèk sabe-sabe. Singoh beuoi magun. Tawoe tanyoe u rumoh tabuka sangè hana. Nyan pakon hana magun? Warong. Meunyoe model nyoe teungoh hana péng kong peuleupeue u bak kudok nyang mangat. Bèk sabe-sabe cit. Ingat. Pakat duek binéh-binéh pasi sigoe-goe. Cit boba-boba, ha. Nyoe inong tanyoe, le nyang hana ituri boba, peue boba? Jok tanyong deuh. Ka kateupeue boba, peue boba dah ujoe. Ujoe mé sigoe mangat iteupeue boba. Tajép boba mak ai. Na kuteupeue boba, ujoe lé. Teungoh maté na menyesai. Ka Kan jeuet boh bèe saboh, boh bèe nyan ibu, nyan na lagèe agar-agar lah nyan, nyan na peukak-kak, hai jai muat ju. Bèk enteuk bèe laleng keu keulupuk, tu ma nyoe, bulat-bulat. Na payah muat ju, muat ju. Oke, nyan, mè sigoe-goe untuk refreshing. Ha, gini anda ya. Cobalah mè sigoe-goe. Malèe tajak dua-dua teungku ka tuha, mè cuco. Alasan peumeu'en cuco, padahai jih nèk i. Ha, gini nyan. Duek sigoe-goe. Alah, ka lheueh kupakat teungku han item. Meunyoe han item laén cerita. Gini nyan i sigoe-goe untuk aman mangat lam keluarga. Dah. Dah ya? Ka lheueh kon kaji Nabi Adam nyoe. Ka keuh keuneuk geupajoh lé Nabi Adam, geuplah dua ruti nyan, geupeuduek bak ateueh batèe laén, geugeunton ngon batèe laén supaya bèk iplueng. Sabab meu'en plueng-plueng nyoe. Geunton ngon batèe laén, geupajoh siblah lé Nabi Adam. Pajoh ju siblah, geupajoh ju siblah. Geukheun lé malaikat Jibril, "Adam, nyan nyang teupinah keupeue, Adam?" Nyan Jibril untuk keusingoh bungoh. Untuk keusingoh. Singoh bungoh hana payah taboh lé, kana nyan. Geukheun lé malaikat Jibril, "Adam, kalau kau hari ini tak menyimpan makanan ini, Adam, sungguh anak cucumu nanti tak akan suka menyimpan-nyimpan harta mereka. Karena kau, Adam, telah mulai menyimpan, kamu telah simpan-simpan, Adam, maka anak keturunanmu nanti juga akan suka menyimpan harta mereka. Bahkan menyimpan harta yang tak dapat nanti mereka cicipi di ketika mereka sampai di hari tua." Bloe umong beuluwah, bloe pot beuleu, bloe tanoh keudè beuleu, tapeusapat, tuboh hana hiroe. Nyoe harapan tanyoe ukeue tanyoe mangat. Tapi kadang belum sampai bak teumpat mangat, ternyata janji ngon Allah ka trok, geucabut nyawöng lé Allah Taala yang akan menjadi ahli waris mereka nanti yang dimiliki oleh ahli waris mereka. Lagèe nyan ka keuh, ibadah beugét na, lagèe dam, simpan-simpan ju lé, teungoh-teungoh tapajoh lom. Ha? Teungoh-teungoh geupajoh lom. Pajoh lom, pajoh lom, pajoh lom. Akhirnya ibu bapak, sudah beberapa hari Nabi Adam makan, meusakét teuk pruet Nabi Adam. Sakit perutnya. Guli-guli Nabi Adam sakit perut. Kira jih bang ya. Nabi Adam, rot tamong na, rot teubiet hana. Makon ka teunggak. Ekspor impor. Ekspor hana. Ekspor na, impor hana. Tu nyang peue, in na tamong. In, impor tamong na. Ekspor hana. Makon cahya tabuet na. Nyoe pajoh, haju pajoh, haju teubiet hana. Adi pane na. Akhé meusakét teuk pruet Nabi Adam, "Oh, Jibril, sakét teuk pruet Jibril, nyoe kiban Jibril." Kheun lé Jibril, "Jibril muphom. Geutanyoe dah banyak sakét pruet na karena ka le dak i dalam ah." Jadi, minta maaf bang malam nyoe, minta maaf bak Allah lakèe ampôn, bukan untuk membuka-buka aib, nyoe meluruskan sejarah mantong. Beudôh dah. Geuyue beudôh keu Nabi Adam. Tunggeng. Geuyue tunggeng. Geuh nyang geutukui Nabi Adam, geujak Jibril u likot, geuculok ngon tunyok. Gulu geuculok. Meutabu inan. Kheun lé Nabi Adam kah i dalam. Trok keu sakét pruet nyoe. Mulai dari nan geutanyoe na tanya. Nyoe hana. Hana. Sebab Nabi Adam dilèe kan di surga hana di pembuangan, hana WC di surga. Pembuangan di makanan di surga itu apabila kita makan akan menjadi keringat. Keringat kita akan berubah jadi bau kasturi. Meubeda di donya, meunyoe jengkol tapajoh cahé bèe. Teuga tapajoh bawang putéh lagèe bèe manyèt nyoe. Makanya, ayo Bapak dan Mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah ya. Ka. Jadi, nyang ka Nabi Adam iu ilèe. Jadi nyoe nyang geukalon lé Nabi Muhammad bak watèe malam Mi'raj nyan, Isra nyan, ibu bapak, juga sama. Lagèe nyan tanam, lagèe nyan rayeuk, lagèe nyan rayeuk, lagèe nyan muboh, lagèe nyan muboh, lagèe nyan panen. Hari itu tanam, hari itu panen. Di bapak nyan ibu ikeue masak, ikeue panen. Gohlom habéh ikeue likot ka masak lom. Palék likot ikeue masak, likot masak, ikeue ikoh, ikeue ikoh, masak, masak likot ikeue ikoh, masak ikeue likot ikoh, masak likot ikeue ikoh, ikoh ikeue, masak likot, masak likot ikeue ikoh. Nyan keuh lagèe nyan, meuputa-puta keu bapak hana lheueh-lheueh. Meunyoe na umong tanyoe keu lagèe nyoe, bang, bèk luwah, bèk luwah, biôk nyan jeuet. Putôh ranté putôh teungkoh nyan. Hana lheueh-lheueh ha. Puta-puta keu lidah. Jadi bak watée nyan ibu bapak bandum geutanyong lé Nabi Muhammad, "Jibril, mudah rezeki bapak ini, tamsilan apa itu untuk umatku?" Dua riwayat geujaweueb lé watée nyan lé malaikat Jibril. "Muhammad, itu tamsilan untuk umatmu Muhammad yang di mana mereka mau berjihad di fisabilillah." Itu yang pertama, berjihad di fisabilillah. Pakon? Orang yang membela agama Allah, orang yang membela agama Allah setiap harinya dilipat gandakan pahala oleh Allah 700 kali lipat. 700 kali lipat. Nyoe syedara tanyoe nyang na di Palestina sekarang. Hamas yang membela agama Allah, membela kalimah tauhid di sana yang sedang diserang oleh Zionis Israel. Kemudian yang kedua, mereka membela tanah air mereka, membela kebebasan mereka dan membela rakyat mereka. Nyoe ibu bapak, awaknyan nyan syedara tanyoe nyang mulia jinoe ya, adak meuninggai dak meunang awaknyan. Pakon? Meunyoe meuninggai bidadari preh bak pintoe syurga. Meunang awaknyan, meunang. Meuninggai meunang. Oh, hana meuninggai teungku. Meunang cit. Toh rot meunang. Meuteumé setiap harinya 700 kali lipat pahala daripada Allah dalam membela agama Allah. Nyoe keunyoe beda memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Taala. Makanya abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, syahid nyoe mungkin orang banyak mengimpikan syahid, tapi tak semua orang mendapatkan syahid. Syahid itu hadiah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Setidaknya, setidaknya apabila muprang ngon kafé, umpama jih abang-abang bandum, tanyoe na roh dalam nyan, ka jeuet nyan 700 kali lipat Allah lipatkan ganda pahala untuk kita nantinya. Jinoe kon Israel, Palestina yang diserang, tak tertutup kemungkinan adik nyoe kadang ukeue nyoe teungoh tanyoe teuma yang diserang oleh orang-orang kafir. Nyoe meunyoe tanyoe yang diserang lé ureueng-ureueng kafir singoh deh, berperang kita. Muprang tanyoe. Bèk keundo, bèk keundo, muprang tanyoe. Kalau tanyoe muprang ngon kafé maté syahid, hana maté teungku, 700 kali lipat pahala Allah berikan kepada kita. Tak putus-putus. Ya nya. Muprang tanyoe. Nyoe adik-adik nyang muda-muda singoh, meunyoe muprang tanyoe lawan kafé deh, muprang tanyoe. Prang. Hana beudé teungku, beudé angén. Beudé angén hana teungku, kapak bu inan. Parang kon na, peudeueng kon na, tinggai nenek-nenek tanyoe dilèe, asah beutajam. Kiban cara tamuprang ngon peudeueng teungku, gob ngon beudé, talum, talum awak até bala. Lewat awak tak sama-sama. Lewat tak lom, lewat tak lom. Ini ji. Mamangat-mangat tak-tak teungku, apa kotak ju ilèe. Teungku bak teungku beurah, meunyoe kon lôn beurah, soe jibeurah? Lagèe nyan. Kon prang tanyoe singoh. Meunyoe ngon kafé, muprang tanyoe singoh. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Kalau seandainya nanti perang Aceh atau Indonesia ini dengan kafir, suruh perintahkan dan ajak dak jeuet. Meunyoe na lakoe tanyoe han tem muprang, cok tarék u luwa yue muprang. Bèk mutang-mutang kok kokah. Sebab na siteungoh lakoe teungoh agama, siteungoh agama, yo keu beudé, yo keu maté. Bèk bi. Sebab pakon? Seorang yang mati syahid membela agama Allah, Allah izinkan di akhirat nanti untuk membebaskan dan memberi syafaat keluarganya yang atau neraka 70 droe. Meunyoe lakoe tanyoe maté syahid, teuntèe tanyoe lé inong nyang geujak mita lam nuraka singoh. Syahid lakoe, tanyoe nyang seulamat cit di akhirat singoh kakak. Meunyoe muprang kafé tanyoe singoh, bèk peudiyeu lakoe yue teumpat ih meusom. Ban di meusom, nyan ho, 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 keunan, ho, keunan. Eh, lôn anu kutuju muprang lôn yue dah tu. Kukalon darah meutabu-tabu. Meunyoe hana kumiet aneuk tanyoe, lôn nyang muprang lôn. Jih nyan. Ngana cok hila ju luwa nyang muprang. Nyoe teukin. Teukin cang bawang ho jeuet mé ju lé tenang nyan. Kamoe nyang ka tuha-tuha kiban teungku nyang hai kamoe hayôn lé parang teubiet ju. Ya ayo-ayo dan tuboh na. Imbak ju lôn. Asai kan na. Dah han tak maté cit, nyang maté konyol. Ha, nya. Dah han tak maté cit. Lagèe perang. Perang kita, perang. Hadirin ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Nyang ka. Jadi, bèk enteuk tamuprang ngon syedara dasah parang. Ngon kafé. Nyang ngon syedara meurumpok tanoh di atas parang. Pocong bebek angsa. Masya Allah. Ah, meujahanam dak bu na. Iji keujai ji. Kalau na syedara tanyoe icok-cok tanoh tanyoe. Kalau tapeugah tigo hana ipatéh. Peue ju. Nyan keunyan nyang u ata tanyoe ketika sampai di akhirat nanti. Sebab pakon? Di ketika seseorang menampakkan sifat tamak dan lobanya, pada ketika itu dia sedang mengeluarkan sifat kebabiannya. Sebab na dua boh sifeuet lam até tanyoe. Sifeuet asèe ngon sifeuet bui, sabu'iyah ngon bahimah. Bahimah ngon sifeuet bahimah, sifeuet bui nyan loba dan tamak. Nyang meunyoe na loba dan tamak, ya. Cuba kalon na. Loba, tamak, iri, dengki, khianat, nyan sifeuet bui. Ureueng meunyoe na dengki deungon peudeubi sifeuet bui. Kon jih bui. Na ureueng dengki bak tanyoe, na ureueng iri bak tanyoe, na ureueng khianat bak tanyoe. Beusôk dada teungoh peuteubiet sifeuet bui. Ye nyan. Teungoh ipeuseuk pageue, bèk pak peuseuk pak, oh, noe pageue batai pak. Nyoe ada lôn anoe. Panyang jumoh teungoh pak. Teungoh pak peuteubiet sifeuet bui ya pak. Nyan tau, woe tanyoe. Kemudian bagah beungèh. Sifeuet, sifeuet asèe. Sifeuet asèe, bagah beungèh kan, bagah asèe. Bagah beungèh. Peue mantong nyang meukaleueng, itroh ju. Hana iteupeue ureueng, hana iteupeue beda bui ngon ureueng. Meu'en trok. Makanya ibu-ibu, meunyoe na lakoe tanyoe bingkeng-bingkeng di rumoh singoh, saba dong awak nyoe teungoh peuteubiet nyan. Nyan dah ji. Mudah lah cara. Idup tanyoe di rumoh beusôk dada. Ka nasib lôn ya Allah. Teungoh peuteubiet that. Kadang teumuka sigoe-goe lama, ui ka panyang ju. Ibu aneuk tanyoe, pakon mak ayah teuga dak beungèh bak tanyoe mak ka teungab tu, ngon peuteubiet sifeuet asèe nyan. Bèk bak lakoe dia takheun. Meunyoe kuat lakoe dia takheun, peutapak tanyoe. Asèe mak kah? Nyan ujong nyan tu. Kami tak mau kalah dengan kalian. Tengah-tengah dah awak nyoe. Watèe takalon jih beungèh kim dong. Jikok ka ragu beungèh ha. Peugah ke? Mana mungkin jih. Pakon ka ke? Bukan dah misé ka panyang ju baju. Jih awak nyan kamoe jumoh biuan. Nyoe ka tak-tak beungèh ha, ujoe peurati bak ureueng teungoh beungèh ngon laén bukan? Ujoe kalon. Ujoe kalon. Meulaén ju. Panyang. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu nyan ureueng nyang maté syahid atau membela agama. Yang kedua, sedekah jariah. Sedekah jariah terbenar kepada wakaf. Wakaf, tawakaf tanoh keu masjid, tawakaf tanoh keu musalla, tawakaf tanoh keu meunasah, tawakaf tanoh keu tempat-tempat ibadah, tawakaf tanoh keu dayah, tawakaf tanoh keu balai pengajian. Selama tanah masih dipakai untuk pengajian, selama itu pula pahala akan terus sampai dan sampai kepada kita. Terus sampai. Nyoe hana putôh-putôh, bang. Makanya bang-bang lôn tuan ban bandum nyang na raseuki geujok lé Allah Taala. Na papeuen bak tanyoe umpama jih. Na sumen kadang meu-50 boh sa, na péng ngon tabloe keramik kadang meu-20 boh sa. Wakaf, ho-ho nyang jeuet tawakaf. Nyan keuh nyan nyang u ata tanyoe, bang, akan selalu mengalir pahalanya kepada kita. Keunong jalan, daerah tanyoe jinoe meuhai tanoh. Keunong jalan. Desa peugöt jalan barô lam blang, atau binéh lampôh tanyoe, keunong tanoh tanyoe, hana payah lakèe péng. Jok ju wakaf, geuh nyan. Bèk dek na trok panitia, bang. Nyoe tanoh, bang, keunong jalan, bang. Dari binéh rumoh, bang, trok keudéh u likôt ju, bang. Padit simeter. Bèk lé padit simeter. Kamoe gampông, bang, jangan pembebasan lahan, bang. Kamoe jangan tukang peugèt jalan dong untuk pembebasan lahan. Bagi, bang, jeuet, bang. Aboh ju. Adak tabloe, dak tapeubloe, dak di abang lôn ban bandum. Hana trép péng meuteun ngon tanyoe. Cobalah kita lihat saudara-saudara kita yang sudah pernah mendapatkan uang banyak. Ya kan? Apalagi ék péng 25 juta meuteumé. Mai 25 juta apa? 25 tawakaf tanoh 25 juta meuteumé. Teungoh tabileueng péng malam, teungoh tabileueng. Aneuk nyoe kai jeungeuk. Kai jeungeuk lé aneuk nyoe dalam kama ai. Péng ayah. Ya, beungoh singoh isa ju bak mak ai. Ngon mak ayah bloe Honda saboh, ngon wéh tanyoe Honda, nam Honda, nyoe jak sikula preh ngon teubi-teubi, nyoe jak sikula ngon ai deh, jak sikula preh ngon. Mak SMA ke nyoe, mak kuliah, mak kuliah jak Honda, Honda payah. Mak ai sayang dak keu aneuk ai, bah. Nyan abéh tanyoe. Malam singoh teungoh itang ju lé inong tanyoe. Nyan péng malam barô, ha, nyan péng leubeh biôh, bloe Honda teubi-teubi aneuk saboh ai. Bang, bang, nak le péng nyan péng malam barô, ha. Itanyoe, maté gutèe tanyoe ngon inong tanyoe. Putôh dah tanyoe. Talawan teusuak pintin tanyoe. Hana pat peugah haba tanyoe ngon inong tanyoe. Sikrek peugah haba inong, payah tai. Bloe Honda saboh. Ma Honda peue na tu, bloe ju Scorpio saboh. Ma padit yue mi keu tanyong. Péng guna mupat ye keu tanyong. Lé tanyong 20, lé 500 saboh. Péng 25, 1,5 juta tinggai, lhèe boh glah kupi habéh. Ya kan? Tapi kalau seandainya ketika itu kita wakafkan, peue mantong nyang lewat inan göt jak mita raseuki, pahala selalu sampai dan sampai kepada kita. Oh ya Allah, ya Karim. Jinoe memang hana teubayang tanyoe bahagia watèe na wakaf lagèe nyan. Oh, Teungku, lôn hana ikhlas, Teungku, kiban. Hana ikhlas han geujok ju ilèe. Beutapreh ikhlas untuk wakaf. Trok maté tanyoe hana ikhlas. Pajan cit Teungku, pakri cit Teungku, jok ju. Meunyoe hana ikhlas, sah wakaf Teungku, wakaf hana isyaratkan ikhlas. Geuhnyan. Jadi na pahala tanyoe Teungku, na, meuteumé pahala saboh. Pahala peue? Pahala lawan kriet. Melawan kekikiran itu juga berpahala. Maka tanyoe deh, tanyoe deh. Tanyoe na rukok dua bak nyoe. Ngon takalon cit ka trép na pih rukok ikeureuléng, kepada nyoe ikeureuléng, kalau nyoe hana tapeuduli rukok. Halo, halo. Nyoe kupeuteubiet, nanti cok jih sibak, lôn sibak kuwoe kupi. Dan nyang keudua jih sabe na. Ata jih hantom na teumé piep jih. Sebab na siteungoh ngon na meu'en tom rukok na. Lam keulipek gini, weueh tom rukok. Ada kan? Na meudeh bloe saboh bungkôh peusoh di rumoh siteungoh, mé siteungoh. Hai kan? Na meudeh cabot ngon tang. Ngon tang cabot. Tibak ba. Ayak juet pana. Ai, tai kalau jih hana meurukok wiwi uneun hana. Geleng ni kena. Peuteubiet ju. Paksa. Rukok hana tan seudeukah. Untuk niet dan untuk peuseunang até jih. Lipéng sibak rukok seunang até, kacok ka sibak laén dak ukalon ka muka. Paksa ju. Geuhnyan. Jadi, ketika tapaksa untuk berlaku kebaikan atau menyedekahkan atau memberikan, maka bak watèe nyan kita sudah berusaha melawan sifat pelit. Melawan sifat pelit, berpahala kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Abang, Bapak, Ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi, pahala yang senantiasa selalu mengalir, Ibu Bapak, adalah mendidik anak di bidang agama. Nyoe nyang paleng gèt, Pak. Aneuk tanyoe na dua, taintat u dayah meusidroe. Aneuk na lhèe, taintat meusidroe u dayah. Aneuk tanyoe watèe tajok u dayah nyan, kemudian aneuk tanyoe watèe nyan, Ibu Bapak, dan bandum ya, dia itu alim, tahu cara beribadah dan mau dia beribadah. Amal seorang anak, walaupun tak diniatkan untuk kedua orang tuanya, walau ureueng tuha ka hana lé, amal aneuk nyoe bagi dua ngon ureueng chik. Aneuk seumayang, pahala seumayang aneuk teutap rôh bak tanyoe ureueng chik. Pakon? Karena tanyoe aneuk nyoe teumeu seumayang, karena reuôh ngon reuah darah ilée awak nyoe peulahé. Reuôh lam mata jiteubiet bak tanyoe peurayeuk bang mita beulanja. Maka oleh karena demikian, amal seorang anak akan terbagi dua dengan orang tuanya. Walaupun sidroe aneuk meuseudeukah, hana diniet untuk ureueng chik, tetap pahalanya akan sampai kepada orang tuanya. Inoe keu leubeh tanyoe na aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah nyoe, Ibu Bapak, kalau di donya nyoe hana geutulông bagi tanyoe. Lagèe kamoe nyang dayah-dayah, ha, meujaja jakong, meujaja jakong mata boh alam. Tapakat unda pun di rokok itu, trôn di jakong. Apa? Hana jeuet kutulông, tapi perlu kalian tahu, anak kalian yang di dayah itu, suatu saat nanti kalian akan butuh bantuannya ketika orang lain tak mampu membantu kalian. Pak, pertama, di ketika kita sakaratul maut. Soe nyang tem kumiet tanyoe kakak watèe saboh-saboh teunapah? Kalau uroe nyoe sakét, uroe nyoe meulinggai, mantong ramé ureueng nyang tem kumiet nyang baca Yasin. Tapi kalau ka sakét meubuleuen, soe tem kumiet? Hana lé-lé. Ka meubuleuen. Anak kita akan merasa bosan di kumiet tanyoe watèe. Bèk tapeugah aneuk tanyoe ilèe, tanyoe sendiri, bang. Kita sendiri, orang tua kita yang telah berbulan sakit, rasa jih agak-agak bosan takumiet ureueng chik tanyoe nyan, bang. Cuba peurasa bak tanyoe jinoe. Mulai tamita keureuja tanyoe, ureueng chik ka keuinan ju toh kalon-kalon keu ilèe, kalon lé adék nyang inong, maka jih aneuk nyang paleng seutia nyoe seubeutôi jih kon aneuk agam, oh aneuk inong. Rata-rata, bang. Maka leubeh agak ramé aneuk inong daripada aneuk agam. Pakon Teungku peugah lagèe nyan Teungku, mangat seumangat ureueng ramé aneuk inong. Bak kon peulaén, kadang-kadang siteungoh tanyoe ramé that aneuk inong nyan kon, laén cit peurasaan nyan bak Tuhan, inong lom, inong lom. Ai lah inong jih. Na agam ya Allah Teungku jok, agam sidroe jok, agam sidroe ya Allah jok, agam sidroe ceuradak dua dalam sidroe dunia Allah beuna ngon dari peugah ngon kajian jok, agam sidroe ya Allah. Kan lagèe nyan? Hana jih. Tapi perlu kalian tahu, kita tahu. Aneuk inong nyoe keuh aneuk nyang paleng seutia, yang selalu mau menjaga kita orang tuanya. Dan tanyoe agam peuingat cit, Pak. Di ketika tanyoe kadang tapeuweueh até mak tanyoe watée nyan, merasa bosan tapeumiet mak tanyoe, aneuk tanyoe pun akan ikut merasa bosan ketika tanyoe sakét singoh. Geuh nyoe jih, watée nyoe saban-saban nafah geuh, nyang keu aneuk tanyoe nyang tem baca Yasin nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ka teugantung-gantung. Inan bak binéh tanyoe. Jaga siat. Teuingat keu jasa ureuëng chik watée jih mantong ubit ilée. Ya. Inoe keupeue nyoe nyang saleh. Oh, kamoe teungku, kon kamoe di gampông kamoe hana peureulée kamoe nyang saleh. Hana peureulée kamoe nyang salehah. Kamoe na teungku inoe nyang kumiet-kumiet kamoe sakét. Lakée meu'ah bang malam nyoe, jujur malam nyoe. Peue hana buet laén kamoe teungku-teungku di gampông nyang kumiet awak nyoe maté? Nyoe lakée meu'ah kamoe jujur. Walaupun teungku inoe hana beurani peugah, maka inoe tukang peugah. Seutia kamoe teungku gampông 'et lhée goe baca Yasin. Meunyoe lhée goe kamoe baca Yasin hana meuninggai, woe kamoe. Peue takumiet inan, na tudeuk ideh. Nyoe peugah ai. Teungku, teungku jak rumoh, teungku ka rhot ayah lôn, teungku ka rhot ayah lôn, teungku. Gét. Jak rumoh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Latih kan, nyoe deuh, nyoe deuh, mudah-mudahan ya Allah Tuhanku beubagah nyoe ibu. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Tanyoe yuk cek. Teungku juga kalau tiga-tiga kena. Minal mursalin, hana trép lé, hana trép lé. Wa ilaihi turja'un. Mantong. Gohlom. Hana keu latih lom. Sigoe teuk kadang ayat sigoe teuk habéh. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim, tanzilal aziz. Mata kena jin. Wa ilaihi turja'un. Tanyoe kadang mantong. Tiga tu. Boh habéh, boh hana habéh, nyoe keuneulheueh. Wa ilaihi turja'un. Mantong. Kamoe teungku kiban pada nyan. Kamoe hôi cuba aneuk-aneuk, aneuk-aneuk nyan tu, aneuk-aneuk nyan tu. Nyoe hong ku duek kainan. Tolong, duek kainan. Nyan, duek kainan. Lé, nyoe baca Yasin, nyoe na terima. Nyoe cit bèk putôh baca Yasin. Bèk meusigoe-sigoe. Phon kah baca, habéh kah tamoe kah, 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 habéh kah tamoe kah. Ya, nyan. Meunyoe ka digantung tu, sidroe, dua baca. Ka digantung sinyoe, peugah sinyoe. Lagèe nyan tu. Ilôn kuteubiet lé, piep rukok luwa siat. Lagèe nyan. Nyan lheueh teubiet, lheueh piep rukok. Na iwoe lom, balek lom. Ah, na nyan ba. Kenapa peugah, ha? Maka, jangan terlalu berharap kita ibu bapak kepada orang lain. Nyang na jeuet tameugantung harapan nyang keu bak aneuk tanyoe, nyang tapeurayeuk. Maka, intat aneuk tanyoe u dayah, intat tanyoe aneuk tanyoe u pesantren. Dan ingat, untuk tanyoe bisa berhasil aneuk tanyoe di pesantren, jangan kalian suplai kami dengan barang yang haram di sana. Jangankan barang yang haram, yang syubhat bèk awak nyoe kirém bak kamoe u dayah. Teukeudi péng-péng nyang awak nyoe teumé nyang agak-agak meulaén biôk bèk kirém keudéh. Meunang meu'en cip, pajoh keudroe. Bèk kirém bak kamoe pakon, di ketika uang haram yang kami makan, beuna até kamoe di bidang agama, lôk mata kamoe meuapai di dayah, bang. Tapi han item lôk ileumèe Allah bak kamoe pakon, karena kalian suplai kami dengan barang yang haram. Makanya jaga beugöt. Aneuk u dayah nyang taintat kon dak jeuet beutajaga that makanan nyan. Beutajaga that makanan nyan. Bèk sampai enteuk kon tapeujeuet-peujeuet. Nggih, nyan, tapeujeuet-peujeuet. Sebab tu harapan nyoe kon peulaén, supaya anak kita itu bisa alim, anak tanyoe bisa beramal dan beuitem beramal di kemudian hari. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, ya. Alah nyoe hana lé dah. Teuadeuek dah woe ju. Beurangkat lom Nabi tanyoe, di ketika beurangkat Nabi kita ketika itu, ada Nabi ketika itu Dipanggil sebelah kiri kanan, dipanggil sebelah kiri, ajakan Yahudi dan Nasrani, tapi Nabi tak memperdulikannya. Berangkat lagi Nabi kita, ada seorang perempuan tua ketika itu menyeru Nabi kita, "Ka tuha dah, mieng ka rhot, teuôt ka meututoe." Tapi bajunya luar biasa cantik, dihiasi dengan perhiasan yang luar biasa. Dipanggilnya Nabi kita dari dalam seupôt nyan, "Muhammad, nengok nenek lu," kheun di. Nabi nyan hana geupeuduli, beurangkat. Tanya oleh Jibril, tanya oleh Nabi, "Siapa tadi itu Jibril?" "Muhammad, itu tamsilan dunia, Muhammad. Bila kau tadi menoleh kepadanya, maka umatmu nanti akan cinta kepada dunia, silau dengan keindahan dunia, hingga mereka lupa kepada usia dunia yang telah begitu tua." Alhamdulillah, makasih Jibril. Sama-sama Muhammad. Berangkat Nabi. Ada orang tua kemudian memanggil lagi, "Agam, Muhammad, kalon bapak lé." Nyoe Jibril peugah ju, "Bék kalon Muhammad." "Pakon Jibril?" "Nyan iblis Muhammad laknatillah alaih. Dia ingin engkau dan umatmu condong kepadanya." Meunan keuneuk tron bak Masjidil Aqsa. Ketika itulah Nabi melihat ke belakang, ifrit membawa api. Geutanyong lé Nabi, tanyoe Jibril, "Nyoe Muhammad, nyan nyang mé apui nyan toh Jibril?" "Nyan ifrit Muhammad." "Ngon tanyoe kon?" "Dia itu ingin membakar kita." "Bagaimana Jibril?" "Mudah Muhammad." Geupeurunoe keu saboh doa lé malaikat Jibril. Nyoe meunoe doa jih ibu bapak ya. A'udzu biwajhillah, bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahil karim wa bikalimatillahit tammatil lati la yujawizuhunna birrun wala fajir, min syarri ma yanzilu minas sama, wa min syarri ma ya'ruju fiha, wa min syarri ma dzara'a fil ardi, wa min syarri ma yakhruju minha, wa fitanil laili wan nahar, wa min tawariqil laili wan nahar, illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman. Nyan doa nyang geupeurunoe lé malaikat Jibril bak Nabi tanyoe, nyang jeuet keu pageue tuboh Nabi dalam perjalanan Isra. Lheueh geubaca doa nyan lé Nabi tanyoe, ifrit yang sedang membawa api, api itu yang membakar ifrit itu sendiri. Apinya. Maka doa nyoe bang, apabila tabaca di rumoh tanyoe teugolam teungeut, maka rumah kita akan dijaga oleh Allah daripada pengaruh sihir dari malam sampai siang harinya. Meunyoe tajak umpama jih dalam seupôt, akan terhindarkan oleh Allah daripada binatang yang berbisa. Han icoh tanyoe lé kala, han icoh tanyoe lé limpeuen, han icoh tanyoe lé uleue, ngon syarat bék tagilo jih. Dia nyan, bék tagilo, oi coh tanyoe. Nah ya, nyan doa. Nyan ibu-ibu doa nyan jeuet lakée bak teungku-teungku nyan di gampông inoe. Teungoh beungoh mita saka 2 kilo. Ajak rumoh teungku nyan. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Peuduek ju saka nyang binéh TV. Kiban makcik, doa beuklam. Doa tu. Nyang geukheun lé teungku beuklam, doa malaikat Jibril beuklam. Pageue tuboh beuklam. Oh, nyan hana jeuet lom cik. Oh, nyan hana jeuet, ka keuh tinggai ju saka na woe ju. Pajan cit lom. Nyan doa nyan na bak teungku-teungku di gampông na. Cuma hana soe tem tanyong, kon han geutem peugah. Ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah, masuklah Nabi geutanyoe melalui pintu searah dengan Yaman. Ha, gitu. Lheueh tamong. Ternyata ketika Nabi masuk ke dalam Masjidil Aqsa, roh para nabi-nabi berbentuk tubuh mereka yang mulia yang sudah berkumpul di dalam Masjidil Aqsa. 124.000 orang nabi ketika itu telah berada di dalam Masjidil Aqsa. Mubareh meusaf-saf, salat ketika itu. Nabi tanyoe geumé lé malaikat Jibril rot pintoe seubalik mihrab ketika itu dibawa geupeudong bak saf pertama. Kemudian lheueh nyan malaikat Jibril lah nyang azan ketika itu. Azan malaikat Jibril. Lheueh azan malaikat Jibril, meuhana teuk soe beurani dong imum. Siapa yang berani berdiri sebagai imam? Yang makmum Nabi ngon Rasul. Meunyoe model-model tanyoe dong imum, hana meujan geulanteue troh. Jadi kalon-kalon. Iya, kalon keunoe, keunoe kalon keuji, soe nyang dong imum, soe nyang dong imum. Nyan sifat tawadhu para nabi dan rasul luar biasa. Ban lagée tanyoe inoe meunasah. Lheueh takamat, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sampai la ilaha illallah. Takalon u likot. Na bu likot meusurubat. Tapi hana jeuet dong keu imum. Tanyoe imum, tapi hana jeuet dong. Ayu abu. Nyan sifat tawadhu. Abu, abu imum abu. Dia buat pih tawadhu cit ungku ju. Bék lôn abu cit abu, abu hanjeuet ungku, ungku aju. Ilôn nyoe hana bereh abu, su hana bereh. Ilôn pun hana bereh ungku. Ungku ju abu ju, ungku ju abu ju. Lalée ngon ungku ju abu ju, ungku ju abu ju, habéh maghrib. Adzan Isya gob. Nyoe sifeuet, nyoe sifeuet lagak, sifeuet tawadhu, merendah diri. Nyoe lagak sifeuet nyoe. Merasa orang lain lebih mampu dibandingkan diri pribadi. Lagèe nyan jih. Maka sabab lagèe nyoe, Bang. Na seubahagian teungku nyoe lakèe meu'ah. Na seubahagian teungku hana ipeuleueh keu gob. Jih mandum. Su'um mikrofon nyoe. Cak Samadiyah ji mukhatib ngon nyang doa ji seulaweuet ji habéh. Ya Rabbi, shalli ala Muhammad. Hék tanyoe jeuet keu teungku. Meuka tanyoe mandum Tuhan hék. Kita jok gob biôh. Tanyoe Samadiyah, geuh nyan nyang baca doa. Nyang baca doa gob laén nyang meuseulaweuet. Kon mangat lagèe nyan. Tanyoe imum, gob laén tayue meudoa. Tanyoe nyang meudoa, tayue gob laén imum. Tabagi-bagi, ada jiwa mendidik dalam batin tanyoe, supaya anak-anak kita di kemudian hari nanti bisa menjadi pengganti kita di ketika tanyoe hana lé. Nyoe kamoe-kamoe nyang di dayah jinoe. Nyoe adik-adik nyang di dayah. Masalah peumanoe manyét kamoe gohlom kamoe tu'oh, Pak. Sebab kamoe peulaén kamoe cuman ada di sana itu teori, praktek gohlom pernah. Cara krik-krik kapan kamoe hana muphom. Maka teungku-teungku di gampông, dak jeuet. Teukeudi singoh umpama na ureueng meulinggai di gampông, tanyoe lakèe bèk, meunyoe ureueng meulinggai ho tajak. Manyang cit ka pasti na. Ajak aneuk-aneuk tanyoe peuet kapan. Tanyoe dek lagèe nyan cit. Tanyoe meunyoe ka geupakat duek inan duek ju. Kalon. Kiban cara peuet kapan, kiban cara taboh palam, kiban cara taboh sugoe. Lagèe nyan. Bèk tanyoe mupot tanyoe kalon doh. Untuk ileumèe tanyoe. Jadi, pakat jih, pakat, pakat, pakat. Nyoe jiwa mendidik. Peumanoe manyét lagèe nyan cit na teungku di gampông tanyoe nyang hantom kana peumanoe manyét pakat. Nyoe ideh pakat. Keunoe teungku, singoh hana lé kamoe, singoh teungku geulantoe. Lagèe nyan jih. Nyoe na siteungoh kadang hana meu'en kheun-kheun. Meupeuduli hana nyoe trok keunan. Ipeumanoe ju keudroe. Meunyoe teukeudi hana kamoe nyang peumanoe maté awak nyan singoh, teupeumanoe. Kamoe na tu'oh kamoe cara peumanoe, kamoe teugon-teugon lam kulam teungoh awak nyoe. Peue bunoe kamoe didik kami. Nyoe lam puasa lagèe nyan cit teungoh. Nyoe adik-adik lôn teungoh bantu, bantu bapak-bapak tanyoe inoe. Watèe meuseulaweuet. Bèk tapeudiyeu ureueng tuha tanyoe. Kaweuh tanyoe. Tadeungoe. Ma'bud, ma'wujud, hayyan, hatin, ha, ya, ya, mu, ala, ya, un, a, abada. Tadeungoe. Nyata tapeukem keu ilée. Tanyoe muncul ke depan. Subhanal Malikil Ma'bud. Subhanal Malikil Maujud. Kan mangat. Tanyoe, bèk saf likot tadong, jak ju saf keu bantu. Kon han kamoe pitem bantu, Teungku, kadang oh cit bang nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Kadang han kamoe, kon hana kamoe tem bantu awak nyoe ikeue, hana ipeuleueh-peuleueh mi nyan. Inan teuma. Alah, bagi-bagi mangat awak nyoe keu. Ada ya? Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya. Jadi, udahlah. Lengkap nah. Di Nabi sampai ke Masjidil Aqsa, kadong inan, akhirnya malaikat Jibril turun mengambil Nabi kita, diajaknya Nabi Muhammad, "Engkau yang menjadi imam." Jeuet keu imum Nabi tanyoe. Kemudian lheueh nyan, barulah setelah selesai salat, imum watèe nyan Nabi tanyoe digelar oleh, sampai sekarang, Nabi kita digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam segala nabi-nabi. Pakon jeuet imam seluruh nabi? Karena Nabi pernah mengimami salat seluruh para nabi di malam Isra wal Mi'raj. Nabi teubiet, awak nyoe woe keumbali keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala, teubiet geujok ié, kemudian Nabi geucok susu. Meunan geucok susu watèe nyan, geutinggai ié arak ngon ié putéh, geukheun lé malaikat Jibril, "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Benar kata ya Muhammad, memang engkau orang yang diberkati. Pilihanmu tepat sekali, wahai Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tacok ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kalau seandainya tajieb ié arak bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa kepada akhirat, tempat di mana mereka kekal di sana nantinya. Untông susu nyang tajieb Muhammad, untông susu. Susu nyoe leumak-leumak mamèh Muhammad. Bayi yang baru lahir ke permukaan bumi, makanan pertamanya susu ya Muhammad. Susu nyoe gét untuk kesehatan. Maka, oleh karena susu yang kamu minum Muhammad, maka sibatat-batat umat gata Muhammad, situngang-tungang umat gata Muhammad, tetap mereka suatu saat nanti akan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terbukti ucapan malaikat Jibril nyoe, abang, bapak, ibu, sampai sekarang. Situngang-tungang tanyoe, bang. Seumayang maté han tatem. Puasa le tatinggai. Tapi di ketika tanyoe tamong lam rumoh sakét saboh-saboh teuk nafah, keu soe teuingat tanyoe? Allah. Keu Allah. Ka dipasang infus oksigen kanai tanyoe, inoe kanai tanyoe, lalu peungak lé aneuk tanyoe. Allah. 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 Nang ka nyoe maté hana seumayang. Allah. Allah. Ha. Allah. Malaikat ikalon, ikalon. Teulak ka, bang? Mana teulak dah kiban nyang nai tanyoe jeuet nyan jeuet lé. Watée gumpa. Watée gumpa, bang, meunyoe kalon refleks lidah kita mengatakan la ilaha illallah atau Allah. Refleks. Walaupun situngang-tungang tanyoe, ini efek daripada susu yang diminum oleh Rasulullah ketika di malam Isra beliau. Kan? Turunlah Mi'raj ketika itu, kemudian Nabi di atas langit pertama, sampai di langit pertama, Nabi diketuk pintu oleh malaikat Jibril untuk naik ke langit yang pertama. Ternyata di pintu itu, na sidroe malaikat penjaga pintu langit pertama yang dinamakan pintu Hafdah, dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Na nan malaikat Ismail kira jih. So, malaikat penjaga pintu langit pertama. Nan Nabi na Ismail, Nabi Ismail, aneuk Nabi Ibrahim. Malaikat na Ismail, malaikat penjaga langit pertama, pintu langit pertama. Nan ureueng biasa na Ismail. Nyoe. Makanya, nyoe teungoh lôn mita nan syaitan Ismail. Meunyoe na peuet, tuha peuet. Nah, tapi insya Allah, alhamdulillah, ngon izin Allah, trok jinoe gohlom meurumpok lom nan syaitan na Ismail. Mudah-mudahan hana, eh. Mudah-mudahan hana. Jadi ka malaikat Ismail nyoe tukang jaga syaitan tu, ulangi. Beliau mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap malaikat nyoe na 70.000 sapo teuma, 70.000 droe sapo teuma pasukan. Maknanya apa? Jumlah malaikat yang na di pintu langit pertama itu, ibu bapak, 1,4 juta orang malaikat. Nyoe nyang tukang jaga-jaga syaitan ék u langét. Sebab syaitan nyoe jitiek watée ék u langét. Syaitan tahu betul kapan pintu langit terbuka. Pajan? Watée teungoh geurimés, nyan pintu langét teuhah. Di antara dua rukun khutbah Jumat, pintu langét teuhah. Kemudian lheueh asar, pintu langét teuhah. Kemudian sepertiga malam, pintu langit terbuka. Di ketika hujan deras, pintu langit terbuka. Maka watée ujeuen teuga, ibu bapak, na kilat, na geulanteue. Keupeue kilat, keupeue geulanteue? Geulanteue nyan untuk dak syaitan nyang teungoh meusambong-sambong di ék u langét. Peue buet jih u langét? Jak deungoe beurita langét untuk diberitahukan kepada orang yang memujanya ketika inoe di dunia nyoe. Geuh nyan, cuma hantom pernah sampai. Pakon hantom pernah sampai? Karena ka geujaga lé Allah melalui malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu malaikat Ismail. Geuh nyan. Maka ibu bapak tuan bandum, syaitan nyoe ék u langét kon geuh nyoe. Iji kon ipo ék u langét. Kon ipo. Syaitan nyoe meusambong-sambong, ék sinyoe, ék di bahu sinyoe, sinyoe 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 ék di bahu sinyoe, meusambong-sambong nyoe trok bateue. Lagée ureueng ék pineung 17 Agustus dah. Nyang keu lagée nyan syaitan ék u langét. Tapi nyan kon syaitan. Nyan ureueng. Untuk beda kalon bak, ya, syaitan ngon ék, ék. Habéh gomok bak muka nyoe tu. Nyang kon lagée nyan gambaran jih. Nyoe ék di bahu sinyoe, sinyoe ék di bahu sinyoe, sinyoe ék di bahu sinyoe, sinyoe ék di bahu sinyoe, sambong lagée. Watée teungoh ujeuen teuga dilôh lé kilat. Psing, tiga. Gulubu midak lé geulanteue. Meutabu syaitan meutabu. Meutabu. Gampông tanyoe teuk ureueng meu-20 boh. Di Labu Haji teuk ureueng di gampông dua idéh meu-4 boh, geuh nyan. Pakon mi dak idéh tubuh, dak tabalek jeuet cit, inoe peuet idéh 20. Na masalah. Ilôn hanjeuet keuhai dak masalah nyan. Jadi nyang keunong tak lé geulanteue nyang putôh ba watée nyan, nyang putôh jaroe, nyang teusuet aneuk mata, nyang teusuet ulée. Na nyang hana mupat idong. Ie raba idong lam seupôt na. Mita idong, sambong balek. Nyang putôh gaki, mita gaki. Nyang putôh ulée, diraba ulée. Na nyang teusyok ulée gob. Kon nyoe. Nyan cok ulée puwoe rumoh maséng-maséng. Ha, lheueh puwoe rumoh, mapak rumoh syaitan teungku, mapak keutupat na undangan lom keudeh. Seng na awak nyoe. Bèk lé dak peutanyong na teungoh malam, deungoe na lom peugah. Lé trok keudeh tiep kan. Na aneuk-aneuk syaitan nyan, nyang keujih mita ubat. Peue ubat syaitan watèe nyan, Teungku? Lakèe meu'ah bang, agak kuto bi ulôn peugah haba kakak. Ubat syaitan watèe nyan na kheueh iek ureueng nyang dong iek sarang dong. Ureueng nyang dong iek sarang dong nyan pada hakikatnya dia sedang menjadi mengolah obat untuk syaitan. Nah, nyan dokto syaitan. Kai singoh kan? Jadi ureueng dong iek sarang dong, ha. Syaitan nyan itampung mita pruet aqua. Kon pruet aqua nyan, pruet aqua syaitan. Itampung keu inan. Eh? Entah inoe nyoe peue gampông nyan? Ha? Alun Naga. Alun Naga. Oh. Ibu, iya deh. Bak rumoh, eh. Nyang keu rumoh dah lupa kok. Oh, enteuk isilik bak nèk ibu, sing nyang isilik. Puléh taku. Silik bak mata, puléh mata. Isilik bak gaki, puléh gaki. Isilik bak idong, puléh idong. Meunyoe hana timang, iek nyang keu bak idong agak meuteun biôh. Dak indak gobée, iya. Pak kacok, ah. Di Alun Naga ni. Laén dak bée, ya? Bali baju peuté ni. Mun jengkol. Makai untuk iek sarang dong, bang. Pada intinya sedang mengolah obat untuk syaitan. Makanya adik-adik lôn singoh meunyoe na ngon dong iek sarang dong, tauk ju dari jiôh. Ah, tengok kamu lah, anak-anak. Jadi Teungku kiban cit Teungku nyoe dong iek sarang dong, Teungku bak masjid-masjid jinoe ka geuboh dong iek sarang dong, Teungku kiban dalam doa lôn. Tanyoe meunyoe bisa tinggong-tinggong deh. Kadang na masa tanyoe hana bisa tatinggong, meusti sarang dong. Tanyoe pakai siliwili kiban tatinggong ka keu sarang dong ju. Sebab kadang teuk na rukhsah tentang nyan. Iji kon na aja, na nyang bisa, na nyang hana bisa. Meunan. Tanyoe kalau bisa tinggong, kalau hana bisa tinggong, nyan keu sarang dong ju. Lagèe tanyoe woe lampôh itilép lé bui sakét iek, nyan hana peue tinggong. Takalon bui toe aju-aju, iek sakét aju-aju. Nyang laén tuanku nyoe meunyoe kutong iek tinggong habéh lôn. Meunyoe hana kutong, ya Allah, minta ranjak ju, ya Allah, nyoe paki untông lôn, ya Allah, peuubat syaitan. Nyan hana masalah, bang, sarang plueng ju. Beumeudabu-dabu ju masa boh alam. Hana masalah, bèk tinggong. Iji na rukhsah tanyoe. Nyan ji. Mampu ubat syaitan Teungku, makiban tapeugèt maka bagi tanyoe. Ka nasib tanyoe peuubat, peuubat ju ilèe. Daripada ipeuubat nyan dek bui. Nyan ji, tanyoe beucarông ju udép oh. Hadirin Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kemudian diketuk pintu langit, kemudian pintu langit dibuka ketika itu, masuklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika ék Nabi tanyoe meurumpok ngon Nabi Adam alaihissalam, ék bak langét nyang keudua meurumpok ngon Nabi keulhèe, keupeuet, keulimong, keunam, meurumpok ngon nabi-nabi nyang laén, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, dan akhirnya sampailah Nabi ke mustawa, sampai Nabi ke Sidratil Muntaha. Sidratil Muntaha nyoe tibak bak kayèe nyang begitu besar, luar biasa besarnya. Nabi diajak ke neraka lé malaikat Jibril. Jak meu'en-meu'en. Nyoe keuh inoe beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe, bang. Nabi tamong lam nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe tamong nuraka, singoh piléh kicik ju inan. Hana teubiet lé. Cit inan ju tanyoe. Meunan geutamong Nabi watèe nyan lam nuraka, geukalon beu inan ibu bapak na sidroe ureueng inong babah luwah tujoh ha. Babah lagèe babah rot. Babah. Bibi lagèe ban dalam moto teugumpa ngon angén ni. Meukilat ni. Bayak-bayak ka teuhanu, meukilat. Nabi geukalon Jibril. Nyoe Muhammad, nyoe peue Jibril nyang meukilat na Jibril? Nyan bibi Muhammad. Bibi peue lagèe nyoe Jibril? Bibi, bibi. Bibi pura-pura. Nyoe azeub peue tamsilan untuk umat lôn Jibril? Itu tamsilan untuk umatmu Muhammad, seorang wanita yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Ketika dia menemukan sosok laki-laki yang lebih harta dibandingkan suaminya, mencari-cari alasan dia agar suaminya menceraikan dia. Meuteumé lakoe gob tu, cerai lôn. Na sayang lé lôn, taleuek lôn. Lôn bak mak ngon ayah. Biôk beungèh lakoe. Lôn dah nyoe bak bungèh, meunyoe na sayang keu lôn, buet lôn bak mak ngon ayah lôn. Biôk-biôk cerai, biôk-biôk cerai, tacre meurando keu baru teupeue. Ikim mangat dah mita agam je dah. Orang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas, maka bak watèe nyan ibu, bibir kalian akan diluaskan nanti, yaitu besarnya 7 hasta. Teungku, ilôn kon hana alasan lôn lakèe taleuek bak lakoe lôn Teungku, ka seb that jra lôn Teungku. 3 minggu na meupeuet goe bieng lôn Teungku. Mihamok sabe Teungku. Nyang kiban Teungku, geunyoe kakak, yang mempertemukan kalian dengan suami kalian dulu adalah wali-wali kalian. Yang menyetujuinya wali kalian. Tanyoe na wali, peugah bak wali tanyoe, agar wali tanyoe mengatakan kepada wali si laki-laki, maka ileuh tameukawen bék taboh wali, bék tameupaké ngon syedara, supaya glah tanyoe. Peugah bak wali tanyoe, peugah bak bang tanyoe, "Bang, lôn lagée nyoe ayah aneuk lôn bang, sahai lôn tanggong lé." Enteuk bang tanyoe barô lapor bak bang jih teuma, atau bak ayah jih, atau bak soe lah syedara jih. Barô inan meudu. Peue bisa ubah peue hana? Meunyoe hana bisa ubah, teuk peugét peujanjian. Lheueh peugét peujanjian na surat. Meunyoe lôn ulang sigoe teuk singoh, nyoe lôn taleuek sarot. Lagée nyan diulang, hana payah ikheun. Talak muqayyadah ka na watée nyan. Meunan itampa nyoe sigoe teuk, talak satu sudah jatuh ketika itu. Lagée nyan jih. Kadang paké-paké sidroe-droe tanyoe. Kamoe hana wali Teungku. Kamoe tinggai lam rantô Teungku. Lôn dari Sabang lakoe lôn dari Sinabang Teungku, tinggai kamoe. Lôn ayah, lôn hana mak, lôn hana adik. Keu nyan peureulée tanyoe kepala desa. Talapor. Tanyoe lam dusun tinggai lapor bak kepala dusun ilée, bék langsong bak keuchik. Nyoe kepala dusun cai dak ga? Pakon? Nyamok bukan. Dusun barô tuho itu apa? Barô du. Maka kalau bisa keluarga mantong peuselesai ngon keluarga. Kalau hana bisa kiban, barô ék bak keuchik. Bak keuchik hana bisa, tamong bak KUA. KUA hana bisa, barô neuteuek mahkamah, mahkamah konstitusi. Aduh, mahkamah di pengadilan. Gét nyan jih. Jangan kalian lawan, cai awak nyoe. Meunyoe lakoe na teuga seumupoh teungab awak nyoe. Preh-preh watée lapor dah. Hana teuga awak nyoe. Ku, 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 kheun kan. Kheun bola kata cu, hai, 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 hai. Bék enteuk ku, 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 cu, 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 bék. Selesai awak nyoe. Gét nyan. Na teumpat tameulapor. Tanyoe lam desa na keuchik tukang naungi tanyoe. Lam dusun na dusun tukang naungi tanyoe. Maka bék meupaké-paké ngon awak nyan. Tanyoe beusadar. Tanyoe tak hidup sendiri di dunia ini, kakak abang. Hana udeb sidroe. Gét nyan. Kalau kulapor Teungku, hana ipeduli lé awak nyan Teungku. Kalau kulapor, hana ipeduli Teungku. Kalau hana dipeduli peue nyang talapor, maka dia akan bertanggung jawab atas siksaan terhadap diri kita di akhirat nanti. Lah, mangat nyoe. Maka dua-dua ngon lakoe nyoe tengok. Ini. Kan apa kan? Oh, lé kan? Tungang dak? Tapi, lôn nyoe aparatur huköm macam mereka, berlaku tong kampung macam mereka. Pakon na katam? Raya dak badan di malaikat, hai kutam. Kutakot tu punya kutam di malaikat, ateueh lôn mah boh tuh, ya rak, bi boh kutupung boh tuh di malaikat, kata malaikat. Asai na alasan dia tengok. Dia kata ji. Ya, abang bapak ibu mandum yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jangan merasa kalian hidup sendiri. Jangan minta talak kepada suami kalian. Gini. Meunyoe ka icre nan Teungku kiban Teungku. Ka icre ka keu baki dah. Banyak tinggai pai masa iddah dia meugeumah aju, bida-bida juga laén kena. Kena isi laén pak, laén pakai muka. Beungon lôn lah, bak hana bisa. Dah lah ya. Ada jalan keluar. Setiap masalah itu pasti ada solusi. Tanya-tanya mau. Dah ni. Kemudian teubiet dari dalam neraka, Nabi tamong dalam surga disambut oleh para bidadari Allah Subhanahu wa Taala yang cantik luar biasa. Kemudian baru Nabi kita dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu sampailah Nabi ke mustawa, yaitu aras kursi. Di sana Nabi bertemu dengan Allah, geupeuwajib lé Allah seumayang limong boh watée, watée nyan. Oh, ka masak malam, oh. Limong boh watée, padahai 50 lagée-lagée kureueng jeuet keu limong boh watée. Wajib dua watée nyan watée trôn keuneuk u bumoe, pertama sekali sembahyang zuhur. Suboh Nabi trôn, tapi luhu nyang pertama wajib seumayang. Abang lôn ban bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe bang. Seumayang bék awak nyoe tinggai kakak ibu. Pakon? Dak awak nyoe tinggai tak seumayang jinoe umpama nyang pertama desya meuteumé, nyang keudua seumayang nyoe mantong wajib takada ukeue singoh. Sadar nyoe tuha singoh, nyang nyoe wajib takada nyang ka tatinggai bah. Iya takada. Oh meuninggai tanyoe hana teumé kada, seumayang tanyoe akan dihetong oleh Allah di akhirat nanti untuk diazabnya kita oleh Allah. Seumayang hana luput bak tanyoe kakak. Kalau seandai tatinggai seumayang jinoe, desya antong meuteumé hana masalah. Desya antong seumayang hana payah kaza lé. Nyoe ho, nyoe seumayang payah takaza cit, seumayang payah taulang cit singoh. Maka oleh karena demikian abang tuan ban bandum, leumo kancang tak iplueng ilée. Oh. Nah ya, teungoh na masa, watée mantong na, keuadaan tanyoe mantong sehat, kemudian bapak tuan ban bandum dan memungkinkan untuk kita melakukan salat, maka seumayang tanyoe kakak ibu, seumayang. Hana treb 5 minét, siwoe simalam, leuhôi 5 minét. Dah na trok 5 minét, 3 minét kadang cepat. Awak nyoe bagah lidah, awak nyoe baca, atau 4 minét. Itulah untuk kita dan yang kita persembahkan ke hadapan Allah nantinya. Jangan menyesal tanyoe singoh. Dak jeuet bapak tuan ban bandum. Sesibuk apapun pekerjaan kalian, sebanyak apapun urusan kalian, salat jangan pernah kalian tinggalkan. Nyan mantong, momen memperingati Isra wal Mi'raj nyoe saboh mantong jeuet bang. Dalam thon nyoe, mulai seumayang bék awak nyoe tinggai. Nyoe woe inoe teuk seumayang ju Isya ilée nyang gohlom-gohlom. Nyoe ibu-ibu, meunyoe na lakoe nyoe seumayang Isya teuk woe inoe nyang nangka nyoe hantai sampai bék awak nyoe peukem. Nyoe awak nyoe kadang-kadang buet awak nyoe cit hana paih jih. Nah, kadang lakoe tueng seumayang peugah bak aneuk, "Ayah ka, ayah ka, ayah ka." Deungon beutôi ka sadar. Bék, kamoe meunyoe ka nyoe payang puayang, mati han kamoe tem tengok. Gaya nyan, bék payang puayang. Ayo, na lakoe di seumayang. Allahu Akbar. Lewat tanyoe inan, cit hana nyang keunyampun di seumayang. Kalau nyoe laén. Takeuneuk kim, kap ija panyang ai lé, bék laju. Meunyoe lheueh seumayang, takeuneuk na peue lé. Teué dari baé, pokok dah pegang. Ka sadar. Seunang that até lôn dayah, dari tatim seumayang lagée nyan mangat that até lôn kalon. Jih nyan jih bék awak nyoe peukim inan ju peugah-peugah bak aneuk. Kamoe pantang ah. Nabi ka, bék muayang-muayang, nyang gohlom-gohlom pernah. Nyoe bang, bak kawan bandum, nyang gohlom mulai seumayang bang. Isya teuk phon ju. Ha, Isya teuk phon ju. Suboh teuk beudôh, geuh nyan. Oh, teulat lôn beudôh suboh kiban Teungku, kaza seumayang teuk. Luhô bék awak nyoe tinggai. Kamoe keureuja i laôt Teungku kiban, lambot. Hana mupat kiblat Teungku. Tanyoe na kompas. Mayang. Allahu Akbar. Bot ijak ho laén Teungku. Iji tanyoe seumayang dalam bot lagée nyan, lam kapai lagée nyan. Seumayang lam kapai lagée nyan. Watée takbiratul ihram mantong meuhadap kiblat. Lheueh nyan ho imé-imé. Allahu Akbar. Kapai. Bot iputa, iputa. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaum. Hana payah tapuléh balik nyoe. Nyoe bot iputa tabalik lé keunoe. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Hana payah. Nyan teuh saleuem tu ho jak ya deh. Kemudian ngon tanyoe nyang dalam bot nyan mungkin. Kalau tanyoe talakée watée si Abdul seumayang 15 minét, rasa lôn hana beungéh awaknyan. Sabab pakon? Terjamin kalau seandai na ureuëng seumayang lah nyan agak-agak meunyoe na angén teuga-teuga, nanti kon agak kureueng biôk na ureuëng seumayang. Nyan angén itu wui cit ureuëng seumayang. Hana ibalek ju barang gaho. Kan lôn uroe hana seumayang lam kawan na ureuëng seumayang, ya trek cit angén ilée. Tapi meunyoe hana pada na ibrok mandum ju. Lagée tanyoe seumayang i lampôh, bui na lé ramé i lampôh. Ureuëng seumayang iteupeue lé bui, hana ipo. Pancuri ramé ipo bui. Geuh nyan. Jadi maka ibu bapak tuan ban bandum, momen memperingati Isra wal Mi'raj, sesibuk apapun tanyoe bang, seumayang. Nyan lôn peugah mantong, nyang nyoe ata awak nyoe cit. Lagée geupeugah lé Pak Keuchik bunoe, tanyoe na majlis taklim, nyoe keuneuk puasa. Tanyong bak gurée-gurée tanyoe teuntang puasa. Dak jeuet, bah biôk tanyoe beuramal, tapi sempurna. Tahu cara kita mengerjakannya. Peue syarat dan rukun puasa tanyoe muphom. Peue syarat dan rukun seumayang tanyoe mengerti. Insya Allah, ngon demikian, salat dan puasa yang kita lakukan nantinya akan memberi bekas di batin kita. Insya Allah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 2 jeuem ka leubeh kureueng lôn tuan dong dikeue bapak ibu kadang silap bak lôn marit tupéh até, lôn lakée meuah beri dan meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Doa biu dah ju. Takat bangun bilang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا.